Singx Nzung 48. Tin-Hungh nyei zingh, Si^on, njang-laangc haic, benx diuh nzung, Klaa nyei zeiv-fun zoux nyei singx nzung. Ziouv za'gengh weic hlo, yaac puix duqv mienh camv-camv nyei ceng yiem yie mbuo nyei Tin-Hungh nyei zingh, se yiem ninh nyei cing-nzengc mbong. Mangc naaiv norm mbong youc hlang youc nzueic, bun lungh ndiev nyei zuangx mienh njien-youh, se domh hungh diex nyei zingh, Si^on Mbong, yiem baqv bung go nyei dorngx. Tin-Hungh yiem zingh gu'nyuoz yietc norm wuonv nyei dorngx, bun cing ninh ganh benx wuonv nyei dorngx. Mangc maah! Zuangx hungh diex gapv zunv daaih, lomh nzoih cuotv mingh oix mborqv naaiv norm zingh. Ninh mbuo yietv buatc naaiv norm zingh, ninh mbuo mbuoqc horngh haic, gamh nziex gau, huaang-huaang zaang-zaang nyei biaux. Ninh mbuo gamh nziex haic, sin zinx nzengc, kouv gau, hnangv sieqv dorn mun gu'nguaaz nor, yaac hnangv taan sitv nyei nzangv zuqc dong bung nyei domh nziaaux buonc waaic. Yie mbuo haiz jiex hnangv haaix nor, ih zanc yie mbuo buatc hnangv wuov nor. Yiem Nernh Jiex nyei Ziouv nyei zingh, se yiem yie mbuo nyei Tin-Hungh nyei zingh. Naaiv norm zingh Tin-Hungh liepc taux yietc liuz. O Tin-Hungh aac, yie mbuo yiem meih nyei biauv jangx zuqc meih ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. O Tin-Hungh aac, hnangv meih nyei mengh zunh jomc lungh ndiev, mienh yaac hnangv wuov nor ceng meih taux lungh gorn. Meih longc baengh fim nyei jauv gunv. Tov bun Si^on Mbong nyei mienh a'hneiv, bun Yu^ndaa Zingh nyei mienh njien-youh, weic zuqc meih baengh fim nyei siemv. Yangh gormx Si^on maah! Huing gormx nzengc. Saauv zingh nyei laauh, samx mangc zingh nyei zingh laatc, zaah mangc zingh wuonv jiex nyei dorngx, weic gorngv mbuox hoz doic mienh. Weic zuqc naaiv dauh Tin-Hungh se yie mbuo nyei Tin-Hungh taux maanc gouv maanc doic. Ninh yietc liuz yietc seix dorh yie mbuo.